Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл парды, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Оксана Кайнакова. Хосхар айында Хакасияда театрлар аразындағы «Ах иб» фестиваль ирткен. Пис кӱн аразына Ағбандағы паза аймахтардағы кӧрігҷілерге кӧп аймах-пасха ойыннар кӧріп аларға оңдай полған. Хайдағ ойыннар чон алнына сығарылғаннар паза фестивальның салтарынаңар піліп аларзар пу кӧзідігде. Хакасиядағы театрлар тоғынҷыларының пірігізі иртірчеткен «Ах иб» фестиваль-марығ Россиядағы регионнарда иң ӱр чуртапчатхан фестиваль полбазын, теен пу фестивальны Пии аалда асчатхан туста Борис Манджиев. Батыр Басанговтың адынаң театрның хоос устағҷызы пӱӱл «Ах иб» фестивальның жюри кнезі полған. «Ах иб» азылғанда Пии аймааның кӧрігҷілеріне Александр Михайлович Топановтың адынаң национальный драма театры «Кӱскӱдегі ирігіс» ойынны кӧзіткен. Аны Николай Некрасовтың пьесазы хоостыра режиссёр Нона Галецкая турғысхан. Піди пу спектакльді кӧріп алғанда, чӱрекке дее чахсы. Некрасовты пілчем, мин позым ӱгретчібін. Аннаңар сағынчам, вот, палалар кӧріп алдылар. Палалар постарына кӧрер, хайди пай кізілер алынчалар. А, ниме, хайди тіпчелер, чох чоостар. Ам пу чуртас ідӧк полча. Пісті хығырғаннар пӱӱн фестивальға, фестиваль азарға Ах юрта. Аннаңар сағынчам, хығырғанда килерге надо. Хайди чоохтим, позымның, мында минің тадарлап чатхан чоным бар ох, кізілерім чоохтап пирерлер. Позымның чӱреемнең чоохтапчам. Чахсы ниме полтыр ол, пизінҷі чылы, пизінҷі хати ачылча фестиваль. Аннаңар пістің Пии аймаанда азылчатханда чӱрекке дее чахсы. Сағынчам, пістің чоохтааннар же, что пістің мында, пістің чирібісте Пии аймағынаң сыхханнар улуғ артисттер. Аннаңар, наверное, пісті піди хығырған полбастар паза. Кирба аалдағы пос устаныс халых пірігізінің араласчылары прайзы ӧкер хакас кӧгененең ырахтаң харахха тасталғаннар. Олар ох фестивальға килген аалҷыларны удурлап, Пиидегі культура туразын чазааннар. Спектакль меге кӧңніме кірді. Мағат ойнапчалар. Уғаа мағат, чахсы, что андағ мероприятиелер итілче. Спектакль кӧңніме кірген. Хынығ полған, прямо пілдістіг, хайди пай чоны позын тудынча, хайди нимелері, чох-чоостары, хайди анаң соонҷа чӧрчелер. Ну, в общем, кӧңніме кірген спектакль, мағат прай полған. Хынығ. Иди удаа килтірҷең ползалар, чонға мағат поларҷых. Конечно, мин кемні, Чаптыков Геннадийді пілчем, артистті пілчем. Мындох таныхтап саларға кирек, «Ах иб» фестиваль-марығ оңдайынаң парча. Аннаңар паалағҷылар полған на ойынны ситкіп кӧрчелер. Соонаң ӱзӱрге сығарып чарадығ алылча. Иди пу «Кӱскӱдегі ирігіс» ойынның ӧӧн матырын толдырчатхан актёр пӧзік паалалған. Геннадий Чаптыков «Иң артых ир кізі ролі» номинацияда таныхталған. Как ты думаешь? Не знаю. Новый сказал: «Не знаю». Паза хозыбызарға чарир, пьесаны пасхан Николай Некрасовнаң олғаннар школадох танысчалар. Аннаңар кӧрігҷілер аразында кӧп ӱгренҷілер полғаннар. Оларны Пии аймахтағы школалардаң ӧнетін ойын кӧрерге тарт килгеннер. Ағылғабыс 40 пала, читінҷі класстың, 11 классха читіре прайзылар. Ікі автобустығ килдібіс. Палаларның пу спектакль кӧңніне кірген, актёрларның ойыны кӧңніне кірген, хынығ оларға. Пу всё равно улуғларға, наверное, класстарға ниме килісче пу спектакль. И чтоб ағылғаннар пу кічіг арах палаларға. Піди «Ах иб» фестиваль аймахтағы кӧрігҷілерге чидер паза пір оңдай тапча. Че кӧбізі ойыннар Ағбанда ирткеннер. Чоохтирға кирек, «Ах ибнің» сині чыл сай ӧсче. Пӱӱлгі ойыннарны паалаан жюри араласчылары прайзы даа таныхтааннар. Ойыннар кӱстіг турғызылғаннар, актёрлар пӧзік устарынаң хайхатханнар. Мында таныхтап саларға кирек, Саяна Ултургашева турғысхан «Хыснаң оол» ойыны. Аны иң артых ойын тіп адааннар. Одыҷах чилге пастырба. Сірер уларчызар. Сірер дее уларчызар. Мин дее уларчам. Дее, чӱрексібеңер. Ӧӧн матырны толдырған Юлия Чепашева, тізең, «Иң артых ипчі ролі» номинацияда таныхталған. Ідӧк Александр Михайлович Топановтың адынаң национальный театрның марығға сығарған ӱзінҷі ойыны «Кӧктің уязы ӱстӱнҷе учухчатып» иң артых пластика ӱчӱн таныхтатхан. Пу ойынны Кенкизінің романы хоостыра Сергей Коков турғысхан, хореограф Анастасия Быдышева полча. «Читіген» театр чалғыс ла хакас тілінең ойынны кӧзіткен. Мында «Иң артых хакас тілліг актриса» номинацияда Евгения Костякова таныхтатхан. Ол режиссёр Светлана Чебодаева турғысхан «Хыймыдаң татлығ хыничам» ойында араласча. Пу ойын ідӧк иң артых ансамбль ӱчӱн сыйыхха турысхан. Пасха сыйыхтарны Михаил Юрьевич Лермонтовтың адынаң орыс театры холға кирген. Олар Иван Тургеневтің пьесазы хоостыра турғызылған «Пір ай аалда» ойынны марығға сығарғаннар. Ӧӧн матырны толдырған Фарид Загидуллин ідӧк «Иң артых ирен ролі» номинацияда сыйыхталған. Фарид Загидуллиннеңер чоохтаза, ол «Архип» фестивальның ӧткін араласчызы пол парған. Режиссёрларның эскизтерінде актёр позы пасхан пьесаны чалғызаан хысхаҷахти толдыр пирген. Конечно, у каждого свой путь. Ну, у тебя такой, не самый популярный, но вынужденный. Кічігде сыхчам, піди, ниме, чонны, ниме, кӧмес ӧріндірерге, хатхырыстырарға. Анаң, ниме, пу, ниме, просто сағыстаң, пос чуртастаң, ниме, опыт хайди, пос чуртас саринаң прай хоостыра пірдее ниме сағын, ӱртең хайдаң талбаам, прай постың істінең сыхча, ниме, пірдее ниме сағынминчам, пірдее ниме хайдағ аар, хайдағ постың сағыстарын, ниме хынчазың, ниме хынминчазың, ол прай ол сыхча, аннаңар, ниме, хайди, ниме же, хайди, нервно, хайди, чоохтанчазың. Чуртасха, ниме, хомсынчазың ма алай ба, хынчазың ма, хоос чуртасха. Ну, конечно, хынчазың. Аннаңар про любовь, хыныс, кӧлініс, ол прай пісте прайзыста пар. Ол хыныс, кӧлініс прай кізілерде пар. Аны просто, ниме, азыбызарға кирек, ниме, кізі пол парған, кізі пол парча, хаҷан, ниме, хыныс позында асча. Прай чирге, кізі кізіге, прай посха. Анаң минің індіг сағыстар полған, и ол сағыстаң мин сыххам пу сценаға пӱӱн. Ойын кӧрігҷілернің дее, критиктернің дее кӧңніне кірген. Актёрға саблығы Юрий Топоев чіли чалғыс актёр ойынынаң сығарға чӧптер полған. Наверное, пу чолдаң кӧмес парыбызам, ниме, более свой театр, пос театрын, хайди, театр одного артиста же, чӧлер. Ол чолза, может, сағынчам кірібізерге. Ну, сидік чол, уғаа сидік, чонны, чтоб, ниме же, посха айландырарға, сидік. Мынағы текстер сынап, уғаа, ниме, чуртастаң ырах парбаан текстер поларға кирек. Ниме, хайдаң даа сағын таппаан, постың істінең сығарған текст ол, ниме, чонны уғаа, ниме, ылғадырча, хатхыртырча, ниме, індіг сағыстар минің полған. «Архип» кӧр-марығ тузында кӱннің сай драматургтарның семинарлары паза режиссёрларның хысхаҷах турғызылған ойыннары пол турған. «Читіген» театрның артизі Алексей Сагатаев ідӧк позының пьесазын кӧзіткен. Есть народ, который живёт вечно. Да, да, все о них слышали, но никто не знает, где они и как они живут. «Эволюция» адалчатхан ойынны Читіген театрның артисттері турғысханнар. Оларға критиктер саринаң кӧп чӧптер пирілген. Драматургтарның семинарында тізең Москвадаң килген критик Павел Владимирович Подкладов пу пьесаны Россиядағы аймах театрларда турғызарға чарир тіп таныхтаан. Ол теен, понимаю, пу тіпче, нимезінең хынығ тіпче пьеса, понимаю, ол Иисустың чуртазынаң кӧмес палғалыстығ же. Аның пу ӧӧн матырдың ады Исай полча, адап салғам Исай. Арса пу им хайзы кізіге ӧлбес чуртас пирчеткен же, андағ им тимнепчеткен же. Арса аның прай киліс парчатхан же, а ол аны тіпче, ибде кӱстепчелер. Тизек ар тигенде, мал соғарға, хана ағыстырарға же. Но ол саринаң чоохтап пирген, ол Иисустың, хайди тирге, палғалыстығ библейский саринаң. Ӧӧн сағыс полған, хайди тирге, пістің хакас семьяның, пу тархыныбыстың, чоныбыстың культураның же, хайди кізілер пасха чирзер парыпчалар, тастап парыпчалар пістің кибірлерібісті. Хакасиядағы театр тоғынҷыларының пірігізі кӱстенгенінең драматургтар семинарлары паза марығ иртче. Іди халғанҷы туста пьесалар пасчатханнарның саны хозыл сыххан. Чииттер пасчалар, анзы чахсы. Кӧзідімге, Анастасия Спалевичтің «Агентство Подари крылья» пьесазы хоостыра ідӧк хысха ойынны кӧзіткеннер. Марас Чебур тимнеен эскизті критиктер чылығ удурлааннар. Экспрессо, есть такой кофе. Есть. Автор вон сидит, у неё написано «Экспрессо». Да, экспрессо. Так что давай нам экспрессо вези. У неё так написано. Интересно, что привезёт? Пу пьеса адалча «Агентство Подари крылья». Ниме, ол автор Настя Спалевич. Ол орыс тілінең пазылған, ниме, пу драматургтың лабораториязына пеер кіріп парған, аны ниме тіпчеткеннер, ниме, эскиз сурынғаннар. Мин аны хығырып, хайди-да, ниме тіп, сағыстар хайди-да читпинче, кӧңніме кӧмес читпинче, сағынчам, ниме тіп сығарарға че. Че критиктер аны хығырып алып, тіпчелер, Настя, пірее кізі ит пиріңер пу ниме, пу авторға че, ниме, пу эскизті. Кӧріп алзын, хайдағ ниме, анаң, ну, сынап мині кӱстебіскеннер, ниме, кӱс пиріңер, анаң ікі кӱнге піди сағынчам, хайди аны ит поларға, хайди, анаң хығырчам, хығырчам, я, хараазын 5 часта, ниме, сағыстар кирче, піди хығырчам, ну, нименең, смартфоннаң, мин аны хығырчам, піди нимечем, нимечем, анаң, я, пу мындағ кӧрінер, я, пу мындағ, пу мындағ, пу мындағ. Хайди-да піди сағыстар килген, и прай килістіре хайди-да пол парған. Прай піт парысхан, я. Мына эскизтер кӧзіт пирділер пӱӱн мында. А хаҷан полза ол ойыннар турғызылар ба? Анзын пілбес. Пу эскизтернің, онҷа эскизтің пірее ікінҷі ойын сых парыбысча. Піди че, ну, ниме, сидік аны чоохтанарға че, ниме сығарбас, ниме, ойын анаң сыхпас па, анзын піс пілбинчебіс позыбыс таа. Нименең ол палғалыстығ? Ол театрға кирек пе ол, кирек нимес пе, чахсы, чахсы нимес, ниме сығар, ну, піди кӧп сурығлар, ниме, пол парча. Аха. Марас Степанович, андағ даа сірер нинҷе эскиз кӧр салдыңар, пірее посха хабылдар ба, хоос устағҷы чіли мында? Ну, мин піди че пасхаларын кӧрерге че, мына Фариттің нимезін кӧргем, кӧңніме кірче минің. Хайди ол тадар, хакас тілінең, тадар тілінең дее киліскекче пу нимені, нимеді, пу кӱлкістіг ойын че чоохтанар, пісер дее аны тартыбызарға чарир. Пӱӱл пу «Архип» кӧрім-марығ регион синінде иртірілген. Пістің Хакас чиріндегі ӱс драма театрына Железногорсктағы оперетта театры хозылған. Ол ідӧк кӧс чӧрчеткен театр полча. Марығға олар кӧлініс талай кӧгліг, кӱлкістіг ойынны сығарғаннар. Оперетта театрына кӧгліг пайрам пӱдірген ӱчӱн сыйых читірілген. Фестивальның ӧӧн сыйы ол хазна кінінзер чайаачы чорых полча. Ол сыйыхты пӱӱл орыс театрының актрисазы Валентина Прокопенко алған. Мындағ салтарларнаң Хакасиядағы театрлар аразындағы «Архип» фестиваль-марығ тоозыл парған. Кӧрігҷілерге пайрам сыйлапчатхан «Архипнің» чолы узах ползын. Оларның олған тузы Илбек Ада чаа чылларына киліскен. Ӱзӧкс, кӧп ирееленіс кӧргеннер ол туста оолағас-хызыҷахтар. Аар тоғыстарны толдырып, улуғлардаң халбаҷаңнар. Илбек Чиңіс кӱні алнынҷа чаа палаларынаңар кӧзідігні хатапчабыс. Прай пӱкӱле Хакасиядаң Илбек Ада чаада 70 муңҷа чааҷы араласхан. 31 муң кізі анаң айланмаан. Амға теере пістің 15 муңҷа чир-суғҷыбыс чаада сағбас-чоох чіт парғанға саналча. Пӱӱнгі кӧзідігде араласчатхан матырларның олған тузы сидік чаа чылларында ирткен. Чаа пасталғанын мин пірдее сизінминчем, испеем даже. И искен полам, но пілінминчем пірдее. А вот ан ол чиҷең нимедеңер ле мағат, анзын мағат пілчем. Абамны труд армия апарыбысханнар. А мин иҷемнең халғам, чаҷам хайда-да мында ӱгренҷең полған одыр ол. А мин иҷемнең не хада чуртаам. Колхозта ипчілер, ипчілер ле кӧбізі нооза тоғынҷаң на. И палалар, сала ӧслеп парған палалар, ат хадарҷаңнар, та ниме, огородта от чӱлҷеңнер, ана, оларны даа сизін одырҷаңмын мин анаң. А мин дее кічіҷек ас. Анаң соонаң ниме? Иди дее полза, иҷеме хайда, хайда аяҷаңмын. Мин, видимо, кӧрҷең одырбын, что ол хайда, хайда тоғынча. Аны чоо аяҷаңмын мин. Анаң одың ниме чох полча, одың кит кизігі, пиланы чазып сатча, ол пиланы кит, табуретка ниме салып, алып, алып, ол одыңны кисчеңмін. А туңма мында соонаң тӧреен ол, ининче, аны одың кизігі тартыпчам. Ол хайдаң пілер, 2 частығ, нинҷе частығ полған. Анаң мин чалғыс аны кисчеңмін. Хайди мин пілчем, колхоз чайғызын огород салҷаң одыр, капуста салҷаң, сахарный свёкла. Вот оларны мин мағат пілчем, одырҷаңнар. А яблах одыртса, кічіҷек, мына піди ле ӧсчең. Мынаң артых ӧспеҷең яблах. Ноға-да наңмыр чағбаҷаң полар, аннаңар. Миди, анаң ол яблахты ӱгре хайнатса, чарбалығ ӱгре хайнатса, ол яблахты арғылабин, суғда чуп, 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 анаң ӱгреде салыпсаң, нинҷе-де яблах салыпсаң андар. Анаң ол яблахты самнахха кір полза, аны ахсыма суғып алчазың, прай сорып, сорыпчазың ӱгрезін, яблахты сығарып, тастын арғылап, арғылап, анаң ол яблахты чиҷең полғабыс. А часхызын килзе, яблах, ол кӧмес тее яблах полза, иҷем ол яблахтың хастырин, пу харахтарын чыып салҷаң одыр чайғызына, часхызына. Анаң, анаң одырҷаңнар, аннаңар олар кічіҷек ле ӧсчең одыр ол яблах. Оттар теерҷең полғабыс чазыда. Ол оттарның аттарын даа ундутлап салдым ам. Ол оттарны чызып, хайди-да ещё хайнатчаңнар ол оттарны. Иҷемнің ӧӧрелері кӧп полҷаңнар. Хайди-да ағаа, ниме, ол аал, чаптых аалдағы парсыҷаңнар. Анаң то пірсі килче, пірсі килче, анаң мамандар тоже чӧрче. Удур-тӧдір, ниме, кип-азах ниме тігерге, видимо, ӱгренісчең полған одырлар, ам сизінзем. Мастер полған, прай ниме итчең, кип-азах тікчең, тууп позы итчең, маймахтар позы тікчең прай. Теердең, ниме, тон тікчеңнер. А, ниме, крашеный нимес, прямо ах тоннар. Теерді истіп алчалар сразу, ол теерлердең анаң военный тігі тоннар, тоннар хайдағ-да. Ол тоннарды соонаң искем армия асчаттырлар нооза, чааға ол чон тоңмазын тіп. Пірсінде, видимо, пірее ипчі пирген полбас паза кӧгенек тіктірерге. Ол кӧгенектің идеен, мының алнында идеен прай сығылаҷаң, на декоративный шов андағ полҷаң пістің. Ана, аны нимедегі сығылиға одыр салған. Мин машинада чит полбинчам. Диванның, машина стол ӱстӱнде, мин диванда чит полбин, тізекте одырзам, читпин, турба алып, аның піди, ол же ручной машина нооза. Аны мында надо толғирға, а мынзын мындар аар-пеер айландырарға. Мині 3 частығдаң сығара мама машина кистіне одыр салған. Похой идік, андағ сурлардаң, нимелердең чіпке саптағлап алҷаңмыс ол нимелерні. Вот анзын даа мағат пілчем мин, ниме итчеңмін анаң. Иҷем хысхызын школа одың кисчең, пір ипчідең хада. Разумова фамилиязы ол ипчінің полған, соонаң искем. Аннаң хада одың кизіп, одың чарып, школа тимнеҷеңнер. Чіҷең нимедең хайди даа удур-тӧдір, или пірсіне пар полза, пірсіне пирҷең ни, пірсіне чох полза, пірсінең ана ти удур-тӧдір полысчаңнар, анзын сизінчем мин ам даа. Абамның пиҷезі тӧрт палалығ чалғызаан халған, абалары чаада халтыр олардың. Айланмаан, аннаңар аха полысчаң полған ол. Позымның кічіг чазынға айланзам, кізілер кӧп ниме сидіксінген поларлар. Че мин олған кізі, ол сидіксіністі, чонның печалін, хомзынызын, харах чазын тың кӧрбеем, хайдағ-да мындағ ӧзӧксіс тың сизінмеем. Арса мин сағынчам, позымның, мин іҷемнің пір ле палазым. Уғаа тың хомзынчам. Харындас-туңмаларым чоғыл. Амға читіре кізі чалғыс полбазын чир ӱстӱнде. Аннаңар сағынчам, улуғ семьялығ кізілер ирееленген дее поларлар. Че кӧрінмеҷең, сыхтаспаҷаңнар. Хайди тӧкпеленіп, хырыстабыстығ чуртабааннар, ноға-да прай аал пір тиңне иптіг чуртаан тіп сағынчам мин. А сағынчам, ноға, хайди-да тоғыс аразында ла поларға килісчең, улуғларнаң хада, іҷемнең хада. А ибде одырза, одырарға даа киліспеҷең, ибде огород, ибде пызолар кӧрерге кирек. Минің іҷем Азаракова Ксения Ивановна чииттең сығара малда тоғынған. Інектер сағҷаң, пызолар азыраҷаң, хырада пом палғаҷаң, колхозта прай ипчілер иди тоғынған полар. Минің іҷемнің тоғызын алып алза, позынға сидік полған полар, мин сағынчам. Кӱнӧрте ол иртен тура турып алып, таң атханҷох інектер сағаа парыбысча. А мин узуп халчатхан полар полам. Іҷем килзӧк, анаң турғызчам, анаң то школа парчам, алай чайғы полза, анаң хада сурап, хайди поларға сағынып. Анаң іҷем пызолар хадарарға парча, кӱнӧрте иртен ик саап алып, пызолар хадарарға парча. Анаң хада парчам. Анаң пызолар, іҷем пазох ибзер огородтағы нимелерді удалирға кирек полчатхан полар. Ибзер пар килем тіпче, анда нимелер ис саларға. А мин пызолардаң халчам. А мин пызолар ізен полғам ба, чох па, анаң даа чамыс полған поларым. Пістің аалда, аал алдында ниме полған, болото тіпчелер че, вот, кічіҷек аслы суғҷах. Пызолар аны кис парыбысса, таңахта кисчең черлер. Пызолар аны кис парыбысса, мин ағаа оларның соонҷа чӱгӱр полбин, анаң ылғапчам, а олар тігі тис парирлар. Чайғыда хузурухтарын ӧрі хаап алып, анаң на суулазынча ойлапчалар. Мин соонҷа ылғапчам, пар полбинчам. А мин пірдеезі хырыспасчыхханда даа, что мин оларға чит полбинчам, а мин дее хорыхчам. А іди пызолар, анаң іҷем килче, ол пызоларны, ниме, орынға кир салып, анаң пазох інек саапча. Ам іди тоғызын тоғынып алып, анаң пазох чайғы кӱскізін полза, хылаттырдыҷаңнар. Ниме, хылаттирға, тамах хылаттирға чӧрчелер. Пом палғапчалар пасха ипчілернең хости. Хайдағ-да андағ тус полған, ноға-да пір кізі аймах пасха тоғыста тоғынчам. Хара сушилказар тамахтан даа чыыпчалар. Машиналардаң, алай ба машинада нимес, хаңаалардаң тамах тазыпчалар, хыралардаң. Хылаттап. Анаң ол помнарды саапчалар комбайннаң, анаң холдаң пуғдайны піди арығлапчалар, анаң сушилка салып, анаң ун итчелер. Вот андағ улуғ тоғыста хара тооза ипчілер тоғынҷаңнар. Ир кізілер асхынах полған, армиянаң килген чаа соонда, 45 чылда кем-де иртерек килген кізілер прайзы кӱстіг ниместер. Полғаннар кинек кізілер, кемнің дее холы ағыры, кемнің дее азахтары чох. Ол ипчілердең харахтаң кӧрзем, пірдее кип-азахтығ, кем-де фуфайкалығ, сапогтығ, пірезі тоннығ чӧрҷеңнер. Оларның, ам сағынзам, прайлары постары постарын тоннандырҷаңнар. Ибде тоғынмин, піди чатчатхан, хайди-да кізілердең алаахтырып, ниме-де оғырлапчатхан, вот андағ пірдее ниме чох полған. Хайдағ чахсы чон полған. Мин сағынчам, пістің аалда полбаан ол. Кӧп прай чирде полған полар хакас чон, ам тіпчелер, честно, вот андағ полған. Сын сағыстығ чон полған полар. Ипчі кізінің кӱзі илбек. Ноға-да, мин сағынчам, ипчілер пістің амырлар, я, пірдее кӧзітпинчелер постарын. Иреленчем, омайхчам, алай ба хайди-да полчам, пірдее кӧзітпинчелер. Хайда-да ахтап чӧрбинчелер. Мин пис тоғыс итчем, алай ікі тоғыс итчем. Харанға олар хайынчалар, хайынчалар, ниме-де итчелер, ниме-де пӱдірчелер. Пілчелер, хайдағ-да сидік туста кізі чідірінминче. Иди ӧртін салған поларлар кізінің оңдайын, кізі тілепче хаҷан даа, кізі ізенмин, ойда чатпин, прай нимені сағынып ибіріп, аннаңар пістің чааҷыларында полған полар, мин сағынчам, андағ тус, хаҷан прайзы пірдее чуртап сыхханнар, прайзы пір тиң колхозта тоғынғаннар, прайзы пір тиң палаларын ӧскіргеннер, пір школада, пір оңдайнаң чуртап, прай даа аалда андағ полған полар. Андағ полбаан полза, прай чон хызылып, иреленіп, хомайға сабылған полза, пістің чирібіс ӧңнен полбаҷых, пістің чирібіс піди чазал полбаҷых, и пістің чоныбыс піди кӧдіріл полбаҷых. Хайдағ даа полза, мин санапчам, пістің чирібіс, чоныбыс кӧдірілче. Чир-суубысты арачылап, чуртастарын пир салғаннарны піс хаҷан даа ундутпасха кирекпіс. Халғанҷы чылларда хазна ӱлгӱлері Илбек Ада чаа ветераннарына хайығ салчатханы махтағлығ. Че уламох чахсы поларҷых чаа тузында тылда постарына пірдее айабин істенген сарбахтарға хайығ андағох полған полза. Олар даа Илбек Чиңісті чағыннадарында улуғ хозым иткеннер нооза. Мынаң пістің тузыбыс тоозылча, Хакас телевидениезі сірерге чапсых кӧзідіглер тимнепче. Таңда пу ох туста пісті кӧріңер. Анымҷохтар.